Huijak koktwmani bisingtwi 4 sal hora Pranto Sroini nogo raid khlaiwi manjakha kwbangma marini bokol yaba tablet. Patimung Bishalgarh Rautkhola amchaio patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno police phaimani ter manwi patimung thaini kharwi thangkha nokphang Pranto Sroi. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Dhanteras tei Diwalini kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwalini bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang marini diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logio rangchakni puisa logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.